Buka cadarmu, Aisyah. Calon suamimu berhak melihat wajah aslimu. Desir pasir di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem aneuk nanggroe. Video nyang phôn nyoe lôn peusampoe keu Abu Chik ureueng gasien. Beutateupeue lé tanyoe video gobnyan teungoh viral bak thôn 2018 sampoe thôn 2019. Deungon peunonton nyang cukup that le, baik agam maupun inong. Jadi, pro kontra video gobnyan ateueh nan Abu Chik ureueng gasien nyan bansigom donya, baik bak keudè kupi, lam moto, lam blang, lam glé. Pokok jih, video Abu Chik ureueng gasien sangat menggema di seputaran nanggroe Aceh, Seuramoe Mekah. Jadi, bak video kali nyoe lôn peusampoe keu Abu Chik, bahwasa jih Abu Chik na geupeugah peukara-peukara nyang mungken lé tanyoe banmandum na geukheun ataupun na geupeugah masalah bah nyang mungken geutanyoe na nyang pro dan na nyang kontra. Tetapi leubeh gét cit tatanyong bak droe geuh Abu Chik ureueng gasien. Karena bak video kali nyoe nyang lôn peugah nyoe, ilôn pih hana lôn teupeue peue masalah cit hingga Abu Chik hingga jeuet viral bak thôn 2018 sampoe thôn 2019. Jadi bak video lôn nyoe kon nak kheun keu Abu Chik cit dan kon mendukung Abu Chik. Tapi kiban cit seulaku Abu Chik nyan ureueng nyang pernah lahé di ateueh rhueng bumoe nanggroe Aceh Darussalam, lôn pih lagèe nyan cit, kaum muslimin nyan pih geutanyoe saling mengingatkan. Jadi, lôn harab bak Abu Chik nyang pernah lahé di ateueh rhueng bumoe nanggroe Aceh Darussalam, nyan peukara-peukara nyang ka lheueh neusampaikan dalam video droeneuh, tameulakèe beu neupeutanggong jaweueb. Apabila nyan beutôi, alhamdulillah. Apabila nyan hana beutôi, nyan masalah nyan hanya peutinggi-peutinggi bagian huköm nyang peuteupat, baik nyan Mahkamah Agung ataupun pengadilan-pengadilan nyang ditetapkan lé pemerintah uroe nyoe. Meunyoe lôn peue urusan, lôn tetapkan droeneuh salah hana salah. Karena lôn pih ureueng gampông, sering mumat jaroe ngon ureueng gampông, dan lôn pih kon hakim, kon polisi, kon teuntra. Ilôn nyoe na kheueh sidroe aneuk nanggroe nyang na di Aceh. Lôn peusampoe peukara nyoe memang teungoh viral that. Peu kheueh Abu Chik peugah haba nyan lam peukara masalah geukheun keu sidroe ulama, tapi hana ulama mandum. Nyan peukara nyan hanya Abu Chik nyang tahu. Alheuh nyan, lôn peugah video nyoe kon karena terpaksa. Kiban cit, karena menyangkut dengan bansa Aceh. Walaupun dipeugah uroe nyoe Abu Chik ureueng gasien, dimaki, dicaci, baik gobnyan maupun keluarga gobnyan nyang na di Laweueng, tapi video kali nyoe lôn hana meucaci maki. Kiban cit saling adu argumen. Meunyoe memang Abu Chik nyang salah, tetap salah. Meunyoe memang beutôi, ya, tetap beutôi. Tapi beuneuteupeu lé droe mandum, nyang beutôi nyang salah nyan hanya Abu Chik dan penegak hukum nyang jeuet pleueh peukara nyan. Geutanyoe peue urusan? Hana huköm nyan. Ka jeuet cit huköm nyan. Ho droeneuh ba. Peunjara keutan ilôn. Nyang na geureupoh manok. Mungken huköm Abu Chik patong geureupoh manok. Hana mungken. Karena manusia bebas berpendapat. Declaration of Human Rights. Setiap manusia bebas berpendapat. Baik jipeugah haba, diim, hana jeuet dilarang. Cuma harus taikuti arus, bèk melenceng, bèk takheun keu ulama. Cuman, tanyoe manusia, mungken na silap cit. Nyan ban. Nyang kheun ulama diban, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Nyoe ulama jameun geukheun pijuet-pijuet, gadôh geukaleuet dalam guha. Ulama jinoe tumbon-tumbon, gadôh geuék treun rinyeun raja. Nyan na peukara syik. Jadi, hanjeuet keu saboh pro dan kontra. Jadi, untuk video part 1 nyoe, lôn tujukan keupada Abusyik ureuëng gasien nyang pernah lahé di ateueh rhueng bumoe Nanggroe Aceh Darussalam, nyoe kon caci dan kon maki. Demikian video untuk part 1, ditunggu video selanjutnya. Saleuem aneuk nanggroe, bék tuwoe like ngon subscribe untuk video selanjutnya.